Llaw ar y lliw, rhifyn yr Haf 2025. Mae'n fis Chwefror am mae yn sgwennu hwn, ac erbyn y byddwch chi yn ei ddarllen, fe fyddwn bron hanner ffordd drwy 2025, a minnau 3/4 ffordd drwy fy llywyddiaeth. Ac i'r Nadolig a'r flwyddyn newydd fod yn dawel i mi fel llywydd, mae'r misoedd nes fyddai'n trosglwyddo'r awennau i Bethan Picton Davies yn Wrecsam ddechrau Awst yn mynd i fod yn brysur iawn. Dwi wedi bod yn falch o'r cyfle i gyfrannu at y cylchgrawn gwych ac amrywiol o'r ydym fel aelodau yn falch ohono. Rydyn ni eisoes wedi mwynhau hiwmor Alwyn Siôn ar Zoom yn Ionawr, ac fe fydd yn llenwi nosweithiau rhaglen canghennau Aberdyfi a Bro Cyfeiliog Llanbrym Aur. Cefais hefyd fynychu cwrs crefft y Gogledd ym Maentwrog, a llwyddo i gynhyrchu bowlen fach felen o ffelt gwlyb, gorchest yn wir. Roedd pwyllgor lliwio hefyd y mis hwnnw, ond yn anffodus fe fethais yr is-bwyllgorau cenedlaethol yn Chwefror oherwydd dos go arw o beswch neu ffliw oedd yn mynd o gwmpas. Fe ddathlon ei ddydd Miwsig Cymru gyda rhai o'r swyddogion a staff yn sgwennu pwt am ei hoff gân a pham. Gobeithio'ch bod i gyd wedi ei darllen ar y gweplyfr. Ro'n i'n well erbyn y pwyllgor staff a swyddogion a'r pwyllgor rhyngranbarthol. Dim ond 2 waith y flwyddyn y cynhelir hwnnw, a gan mai hwn fyddai'r olaf i mi fel llywydd, fe dderbyniais blanhigyn teg eirian hyfryd. Roedd yn bwyllgor rhyngranbarthol olaf i myfanwy ein hysgrifennydd cenedlaethol, ac i Elinor, y trysorydd cenedlaethol hefyd, ac fe anrhegwyd hwythau. Mae'n siŵr y bydd llun o'r achlysur yn y Wawr yn rhywle. Eto i ddod y mis yma, mae sgwrs gyda Rhian Bowen Davies, Comisiynydd Pobl Hŷn Cymru, ac mi fydda i'n dathlu'r air gyda changhennau Corus a Ffont ar Ddilais. Rwy'n gyfarwydd iawn ag aelodau Corus gan ei bod yn lleol i mi yn Rhanbarth Meirionnydd, ond mi fydd yn braf ymweld â'r de, gan nad ydw i wedi bod yno lawer dros fy 9 flynedd fel llywydd. Ym Mawrth, bydd te pnawn Gwylddewi gyda changen Meilog Môn, a thrannoeth yn ôl i'r gogledd at gangen Llanrug. Bydd te pnawn gyda rhanbarth Ceredigion hefyd, heb anghofio cinio a swper y llywydd yn y gogledd yng Nghyffiniau Rhuthun, a chinio'r llywydd yn y de yng Nghaerfyrddin. Mae'n amlwg fod yr achlasuron yma'n ddiwrnod allan y mae'r aelodau'n fwynhau'n fawr, gan gymaint y galw. Y broblem wrth gwrs ydy dod o hyd i fwyty feder arlwyo ar gyfer 250 ohono ni. Dyna pam fod cinio a swper yn y gogledd eleni, fel yn y de llynedd. Fe fydd 3 digwyddiad Zoom hefyd, gyda Giona Evans yn dathlu diwrnod y llyfr, Dr Mari Elin William yn dathlu diwrnod rhyngwladol y merched, a sesiwn o ddysgu diogelwch ar-lein, pwnc hanfodol bwysig i ni yn yr oes sydd ohoni. Yn Ebrill fe ddaw cwrs crefft y de yn Aberaeron, ymweld â changen Llanor ag Efail Newydd, gwyl ranbarth Meirion yn Llanuwchlyn, a phrosiect canser cymunedau gwledig ar Zoom, testun holl bwysig arall i ni. Gobeithio gwelai nifer dda ohonoch yn ein Llyw Haf yma Chynlleth ym Mai, gyda'r pwyllgora, y chwaraeon a'r cystadlu yn y bore, a'r hwyl arferol ar y llwyfan yn y pnawn. Mae'n dipyn o sgwp i ni fod Prif Weinidog Cymru, Eluned Morgan, wedi cytuno i ddod atom fel gwraig gwadd. Yna ar ddiwedd y mis, fe fyddwn yn codi'n stondin yn Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd, Dir a Môr, a chyfle i gwrdd ag aelodau'r mudiad yng Ngorllewin Morgannwg. Ym Mehefin fe genhelir gwyl y 5 rhanbarth sydd bob amser yn ddiwrnod amrywiol diddorol, yn llawn o aelodau Meirionydd, Arfon, Dwyfor, Aberconwy a Môn. Ac yna Ffair Haf yn Nhalybont, rhanbarth Aberconwy, cyn i 2 lond bws ohonom o Gymru gyfan fynd ar drip i Lerpwl am benwythnos. Mae cymaint o bethau edrych ymlaen atyn nhw yn does. Dyna gyrraedd gorffennaf ar sioe fawr yn Llanelwedd,
a chlysur yr ydw i'n ei fwynhau bob amser oherwydd y prysurdeb, y sgwrsio, yr hwyl a'r cyfeillgarwch ar ein stondin yn Neuadd Morgannwg. Mis Awst, pan ddaw fy llywyddiaeth i ben yn Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam, wrth i mi drosglwyddo llywyddiaeth y mudiad gwych sydd ganddo ni i Bethan Picton Davies am y 2 flynedd nesaf. Dwi'n gwybod y bendant y bydd yn cyflawni'r gorchwil gyda graen ac urddas.Wn i ddim ble i ddechrau disgrifio'r fath fraint ac anrhydedd y by'r cyfnod yma i mi, na ble i ddechrau diolch i bawb fynd fy arwain, fy nghynnal am cefnogi ar y daith. I Tegwen mae'r diolch pennaf am fod mor amyneddgar a hen ddynes oedd ddim bob amser yn cofio sut i anfon adroddiadau dros y we ac yn y blaen, ac a oedd mor barod ei chyngor ar beth i'w ddweud a phryd. Hi ydy capten y llong Merched y Wawr, ddigon siŵr. Ond beth fyddai capten heb griw? Mae'n nyled i'n fawr hefyd i'r holl staff yn gweithio yn y swyddfa dros fy nghyfnod fel llywydd, ac i'r swyddogion datblygu hyrwyddo am eu cyfeillgarwch a'i hagosatrwydd ers pan ddechreuais fel is-lywydd yn 2021, hyd ddiwedd fy llywyddiaeth eleni. Diolch i aelodau'r Pwyllgor Lliwio am fod gyda fi ar y daith arbennig. Mae wedi bod yn bleser ac yn hwyl, ac fe fydd fy myd yn dlotach o beidio ei gweld mor aml. Gan mai hwn yw fy nghyfraniad olaf i Llaw ar y Lliw, ga i ddiolch i chithau fy nghyd aelodau am eich cwmniaeth, eich croeso ar bob achlysur, a'r hwyl a gafwyd. Mae hwyl yn bwysig mewn bywyd yn tydi. Diolch arbennig am eich ymateb a'ch cefnogaeth hael trwy gyfrannu a phrynu ategolion a sgarffiau at fy apêl ambulans awyr Cymru. Bydd rhaid aros tan fis Medi i glywed y swm terfynol. Pob hwyl i chi gyd, yn enwedig i Bethan, a'r dymuniadau gorau iddi dros y 2 flynedd nesaf.